Жереңне халас былыргыта нехелек үскүлігіне бөрт өркемге маңнаги игидей ородобойын кининен бола сылжыбыта. Ағыз 9 онноғырда орды кыл олорбут. Алаа сортото томтор курдук үрдүр, хотот түнен үрие курдук барар. Бу бүтей алааска Эдуард Пикарскай олуғын он ағыз сылын атарбыта. Же туттаран сөйхөленен астанан олорбут. Андойдуга белдер сақатылжытын, элбәк сақ фольклорун комуйбута, суруйбута. Келин балааска игдей олоқтоқтыр олорбут жетін түгіннерен саңаттан топпуттара. Оттон кырам пара былыргытынан турар. Быйыл көмүлө кохок балаган из барана саңардылдан оңолунна. Именно пикацияга урукку балаганар кырдакы үйрүчү манда кыскап бар. Ол хем реставрациялармы тагалан турду, оны бу уяларга манна халыктак. Онтон бу төгөрүк остолу шебайты Ольгинична Алексеева бу честре маса дем бехола лихидит сестре. Киннерге халлар бутун бехаме белак бутан берден метраскалаты бут. Бу ки үттәк көренер бу. Мана бурда тардар эбиттер. Оны матета хаппактага бит. Оны түһәддәктән остол булыргыга. Оны тобу хаппакчытын өттүгөр болан эме манна Пикарскай картотекатан сагалан оронун ите тугун эме оюга күстөрүн курдук хитеритин бу быйыл эме саскыттан сагалык Кеннике өттүгөр бу турур маршрут самай бачоттак самай ки керсирсиригер оңрук бутен буланак бут. Биһиги ытык хиддер битин, ытык керебелие хиддер битин. Жолан орохуттар, улуу жоммут орохуттар олор бу сиддерин. Хиддеригер бу ытык белелери меңе тастыры турортаһын үлөтиги тылына. Бу быйыл булана бастыка таба демит. Биһиги нехлек бит ытык кихите бочотта алоктакпут. Билеген комойок ихин биһи кеккебитигер хох. Анна Павловна Варламова оңорбут тур маршрутун хүргүтен ол бастыга табыкка кини хурибут сиддерин киллерди бит. Хетте алаха киллерди бит. Этилерге биһиги бу улуу жоммутун үйетитер хылла хоруктах онна келер канчарыт чаттар бут бу история бутын нехлек бит историятын билеллерге үйретеллерге демит үйетитер хылла хоруктах маннык үлелни гитти бут.